Second batch sa local enduro dagan kay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Hoy, ginoko daghana. Hoy, bantay mo diha oh, na motor local enduro. Grabe ni kagulo. Ulo na gulo ay. Ala, local enduro second batch. First seat dagan kay 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ako'y ginoko 15 kabok, 15 kabok. 15 kabok eh. Wala na ni Juan, 15 na ni kabok. Ala, dagan kayo mga idol. Ala mga idol. Ay, sinugoy ng una, kasunod. Tek-tek, katulo, balong. Panatol. Ano ka? Ala, butong sa ulahe. Tansan. Tansan ng si Karaho, mga idol. Dagan niya siya, 15 kabok. 15 kabok eh. Upat rekon. Diyan pa kaya na, parito duwa ka po ko. Wala na. Grabe ka ba mga idol? Karaho! Ala, banat! Ara, ikaw na. Nukoy, ikaw na. Tulog si Tep-Tep. Natulog, kaya tulog. Grabe. Gaya ka na sa trail mga idol. Kita rin yun sa video nga na hurot dito yung kuwan. Ala, ala, banat. Karaho! Dahil, banat, karaho! Tansan, kasunod. Karaho! Balong, motobam! Ay, ano si motobam? Ay! Ang sarap na! Grabe kami mo, idol! Ala, doon lang kayo, tetek! Tetek mo, idol! Local enduro, second bat. 15 sila kabok. Upat, nagwaon mo, idol! Ala, grabe, balat ka na ho! Karaho, si Tansan! Ala! Nawala na! Ay! Ang lapalapas sa butas, nawala! Tansan! Yung lapalapas butas ko na, oh! Nilagpot na! Tanggal ang lapalapas! Kapit na magwano! Ala, natumba na nito mga idol! Ala! Nisaka! Nisaka stinted ba? Nisaka stinted, oh! Ala, banatin! Apa? Op! Grabe Karaho, ay! Balong! Dali, balong! Ala, ko idol, idol! Ala, yun! Sabi ko na ito lang to. Padaplen! Padaplen, idol! Kailangan go na, oh! Nugoy na ko na mga idol. Second batch. Si Sansay, nugoy! Balat tol! Karaho! Balat Karaho! Umpat rekwaon! Balat yan! Daplen! Ah! Daplen! Wala yan! Ala! Grabe nga sukat! Ala na una! Ala! Balat! Balat! Versus Karaho. Ala, puro vlogger ni. Puro vlogger. Balong na ulahe, balong na balat. Ala, katulong mo ni, katulong mo idol. Lapper. Lapper to. Ala, ala. Hey! Oh, hindi bante. White flag na, white flag. White flag, di na magparapling. Overlap to mga idol, hindi lagi sila parapling. Daplen, Karaho! Daplen! Ay! Karaho! Sino ko? Nakasulot si Ted! Nakasulot si Ted, bay! Nakasulot si Ted! Nakuha ni Ted! Nakuha na yan! Ted, ako na mga idol! Kasunod si Nukoy!
kuha chicken na. Ay, katulo. Ay, katulo. Katulo. Katulo na. Katulo. Tulad. Kaupat. Wala pa na. Wala. White flag pa. Ay, kaupat. Tara. Huwag mo na yung kaupat to. Kaupat. Kaupat na. Ay. Kalima si Motobabs. Kalima ka Motobabs. Sayang. Kalima si Motobabs. Sayang. Patray kaon. Kaunom si Balong. Kaunom si Balong bay. Wala na. Dahil sa local indoor. First hit mga idol.